Цӕгат Ирыстоны республикон газет Рӕстдзинад-ыл ӕххӕст кӕны 97 азы. Йӕ тираж 5000-мӕ ввахс. Рацӕуы къуыри фондз хатты. Фыдӕбон ыл кӕнынц 40 адӕймагӕй фылдӕр. Дзыллон информацион фӕрӕзты хсӕн Рӕстдзинад зӕгъӕн ис ӕмӕ ахсы уӕлдай бынат. Уарзынц ӕй ӕмӕ йӕм алы бон фенхъӕлмӕ кӕсынц алы кары адӕм. Суанг ма фӕсарӕнты цы ирӕттӕ цӕры, уыдон дӕр ӕй бирӕтӕй рафыссынц. Куыд архайынц абон Рӕстдзинады кусджытӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмиля. Газетыл фыдӕбон кӕны 40 адӕймагӕй фылдӕр. Алчидӕр сӕ ӕххӕст кӕны хицӕн хӕстӕ. Йӕ рауадзынӕн хъӕуы бирӕ хъару ӕмӕ тых. Баскаты Эльзӕ кусы рауагъды редакторӕй. Йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ нын ӕргом кӕны. Секретары куыст у тынг вазыгджын, тынг. Йӕ абарӕн ис мӕнӕ хӕдзары фсинимӕ. Ӕрбахастой дын, мӕнӕ дӕ разы ис хойрӕгтӕ. Мӕ уыцы хойрӕгтӕй ды цы хӕринаг скӕндзынӕ? Алы ӕфсинӕн дӕр ӕндӕрхуызон вӕййынц. Еуимӕ йӕ мӕ бон абарӕн ис. Уымӕн ӕмӕ цалдӕр ӕрмӕджы мӕ сӕ куыд ӕрвӕрай, куыд рарттива. Газет рауагъды редактор куы бабӕстон кӕны, уӕд дарддӕр бахауы компьютерон цехы кусджыты къухтӕм. Ӕрыгон чызджытӕ макетмӕ гӕсгӕ саразынц газеты фарс, ӕмӕ удвӕллойӕ кусы мыхуыр чи кӕны ӕрмӕджытӕ, уыцы къорд дӕр. Тӕлмац дӕр сӕ ацы кабинеты фӕкӕнынц. Сирвӕзт ӕруадзыны или фӕкъаддӕр уыдзысты. Цгъойты Хазби газет Рӕстдзинад-ы кусы ӕнусы ӕмбисы бӕрц. Ӕрбацыд хӕрзӕрыгон лӕппуйӕ, университеты ма куы ахуыр кодта, уӕд. Йӕ сӕйраг редактор уӕд уыд Хъаныхъуаты Владимир, 30 азӕй фылдӕр фӕкуыста ирон адӕмы сӕраппонд. Уый хъӕппӕрисӕй ӕрыгон фӕлтӕрджын журналисттӕ райдыдтой газетӕн лӕггад кӕнын. Уыдонимӕ зындгонд фыссӕг, этнограф ӕмӕ журналист Цгъойты Хазби. Уӕдӕй абоны онг йӕ зӕрдӕ нӕ сивта ацы газетыл. Куы ӕрбакъахдзӕф кодтон Рӕстдзинадмӕ 1510 азы, уӕдӕй фӕстӕмӕ никӕдӕм ацыдтӕн, ӕрмӕстдӕр кусӕг газет Рӕстдзинад-ы. Газет Рӕстдзинад-ы кусджытӕ уыдтӕн, ӕцӕг сӕ уацхӕсджытӕ нӕ хуыдтой, фӕлӕ литературон кусӕг, кӕстӕр литературон кусӕг, литературон кусӕг, стӕй фӕстӕ бӕрнон секретары хӕдивӕг бӕрнон секретарь, редакторы хӕдивӕг, иу фӕдӕн редактор. Ӕмӕ дзы алы куыст дӕр бафӕлвӕрдтон. Рӕстдзинады цы алыхуызон уацтӕ мыхуыргонд цӕуынц, уыдон разӕнгардӕй цӕттӕ кӕнынц фӕлтӕрдджын уацхӕсджытӕ. Уыдон сӕ иузӕрдион кӕсджытыл сты ӕнувыд. Газеты сыфтыл фенӕн ис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, ахуырад, наукӕ, культурӕ, спорт ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстаты фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Баскаты Уырызмӕг ӕрвылбон спорты чи фесгуыхт, уыцы фӕсивӕды тыххӕй фыссы. Республикӕйы цы спортивон фӕзындтытӕ ис, цы ерыстӕ дзы вӕййы, цы амӕй ай сӕрӕндӕр лӕппутӕ ӕмӕ нӕм чызджытӕ ис, уыдон тыххӕй цӕуылнӕ хъуамӕ радзурӕм. Иронау уыдон куы фӕкӕсынц, уӕд расыгӕй махӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы. Бӕргӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куы кӕниккой нӕ газеткӕсджытӕ, уӕд махӕн дӕр ӕхсызгондӕр уаид, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, разӕнгарддӕр кӕнид ноджы тынгдӕр. Мах фӕнды, цӕмӕй ирон адӕм ма рох кӕной газет. Редакцийы сӕрыгон фӕсивӕд кусы, уыдонӕй сӕ иу Хъамбердиаты Мысосты номыл премийы лауреат Гасанты Валери. Ацы газет йӕ сабибонтӕй нырмӕ уарзы. Йӕ мады фыд Мыртазты Дауырбег уацтӕ кӕсгӕ-иу ӕй йӕ фарсмӕ ӕрбадын кодта. Уый йӕм тынг цымыдисаг каст, абоны онг йӕ цард баст у газетимӕ, ӕнтысгӕ дӕр ын бакодта. Ӕппӕты разӕй мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы редакци, фӕлтӕрты хсӕн дзы бастдзинад кӕй ис, уый. Ӕмӕ фӕлтӕрты хсӕн уыцы бастдзинад цас ӕнгомдӕр уа, цас хуыздӕр уа, уыйбӕрц йӕ ардӕм цы ӕрыгон кусджытӕ цӕуа, уацхӕсджытӕ, техникон кусджытӕ, уыдон уыдзысты фӕлтӕрдджындӕр, уыдон уыдзысты зондджындӕр, уыдон уыдзысты зӕрдӕйы ӕнкъарагдӕр. Уымӕн ӕмӕ цард фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕуы. Газет Рӕстдзинад-ыл ӕххӕст кӕны 97 азы, йӕ тираж у 5000-мӕ ввахс, къуыри рацӕуы фондз хатты. Ирыстоны разагъд лӕгтӕ фидар бындур кӕмӕн сӕвӕрдтой, ахӕм ирон ӕгъдӕутты артдзӕст. Абон газеты хӕрзхъӕддзинадыл архайы йӕ сӕйраг редактор Хозиты Барис. Цы хорздзинӕдтӕ скодтой, уыдон дӕр мах нӕхицӕн хӕсӕн нымайӕм, уыдон бахъахъхъӕнын. Ӕмӕ нӕ къухы ӕфтгӕ дӕр кӕны, уымӕн ӕмӕ йӕ уӕхӕдӕг зонут, мӕнӕ газеты раздӕр уыдис бирӕ тематикон фӕрстӕ нӕ, ӕмӕ уыцы фӕрстӕм ма мах бафтыдтам ноджыдӕр дыууӕ, иу дзы у нӕ Иры фӕсивӕд. Кӕддӕр 15 азы размӕ цыдис, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ иу 15 азы нал цыди. Фӕлӕ йӕ мах сног кодтам. Уӕдӕ мӕнӕ профессионалон литератор чи нӕ у, фӕлӕ сфӕлдыстады мидӕг йӕхи чи фӕлвары, уыдон дӕр нӕм ис сӕрмагонд рубрикӕ «Газеткӕсджыты сфӕлдыстад». Фӕлтӕрджын хистӕртӕ кӕм уа, уым кӕстӕртӕн раст фӕндагыл ӕрлӕууын ӕнӕмӕнг у. Азтӕ цӕуынц, дугтӕ кӕрӕдзи ивынц, уӕддӕр рӕстдзинадӕн йӕ ном нӕ ивы. Цы бындур ын сӕвӕрдтой йӕ райдайӕнӕй, уый фарн бамынӕг кӕнын нӕ уадзынц редакцийы кусджытӕ. Рӕстдзинады тырыса хӕссынц фидӕны ӕнусмӕ. Айларты Емиля, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.